Kali ma kalang? Non ke ilitum aphan ke ha ASDC atum ningkan 15 nangchibai chot, Congress atum ningkan 20 nangchibai chot, non BJP atum ningkan 10-15 nangchibai tanglo. Tangte ilitum kedamtang phurkimo pen lang sinang. Pa-an apor ilitum nangji ma? Kopi aporlo pa-an apor kenangkok ke? Apor kenangkok abang ke Delhi MP ilitum chotoidunpo, mekjangdun rong. Dispur MLA chotoidunpo, mekjangdun rong. Laheihui ilitum apor ke-en re. Lasi ilitum asar Kathar sar jongsi ilitum pahai pulo tangte, alangli ke mek kejangdunji apor ta avelo, Hemprek kehang si kepangchengji akai si klempo. Lahai. Lapen adunthu neli ajutsi ningje thuntu. Ilitum aphan nangkapamanghu akam keklem ke lake, tangka pen ta non ke APHLC atum aphan ke bai un-elo. Jakong horang pen ta ilitum ajakong themunak lo. Lapen non ilitum aphan nangkebai abang ke dhormo alam pat pen nangpa aning apahenoji aphan. Lake kadokave chesik ding dei. Non labangso MP election aphrang dhormo alam pen ilitum aphan nangpachelang seletji aphan bor-ipo. Lasi dhormo alam pulo tangte nanglitum kadokave ta ningdun nangji Iru Semson Sing Ingti aphan. Iru Semson Sing Ingti alangli Christian ke dei. Kalang ke dei. Iru Semson Sing Ingti si ilitum labangso non ilitum arjap phrong, tot phrong alongle nangkevanpilo ke dei. Tangte ilitum aron barim atum an pini Christian dunlaplo ma dunde ke dei. Aron barim aphan ta lo, a Christian atum aphan ta lo, a Boro, a Dimasa atum aphan ta lo ke dei. Lahenlo ning chibi nangji abang ke. Sitame halabangso ahut Iru Semson Sing Ingti aphan dhormo ajoine pen election paremdetlo. Lasi non abang ke ilitum reset nangpo. Ilitum asar J I Kathar Christian tame. Sita alangli Christian atum aphan lake klempi chot kalilo. Aron barim atum aphan ta lo, a Kuki Rengma atum aphan ta lo, a Boro, a Dimasa, pangrumpet inglong aso atum aphansi alangli kapangrum. Kadokave chikoi ning ke dei. Lapen neli the alam abang bap chet nangkoklo. Bap chet nangkok abang ke ladak Langhin along abang ke. Ilitum Boro atum ta do dei. Boro pen Karbi komantusi kachechokji ma ho pu nangchonghongdun ding atum do. Dei. Lake BJP RSS Bongo Sena atum lo. Lasi labangso abang ke ilitum klemkledet nangpo non aphrang abang ke. Ningkan 2005 ningkan Dimasa atum ta autonomous state si kehang, Karbi Anglong pen ta itum ta autonomous state. Pawan Kumar Rai ta riho choche, Madhurjal Dikhiya Phukan ta riho choche, kecho komatlo, inglong aso atum. Dei. Lasi mathadam nangji, Sixth Schedule ke lake komat aphanlo, inglong aso aphan. Pawan Kumar atum aphan kali ke. Lasi riho ta lason thakthak lo, riho ta Karbi akhei mate inglong aso atum si kecho. Dei. Lasi labangso alam abang pen ning chipi nangji. Nangli jongsi Karbi akhei aphan klemji pulo tangte, ahok asongja non Karbi Anglong komatlo nangkejapo. Halabangso itum langdam sinang, halabangso asongja pulo tangte ningkan 2000 pen Karbi akhei arong arong lam kethan abangphu pulo tangte nangtum chinilo ma komatlo? Komatlo? Ilitum asar J I Kathar. Dei? Ning dokde tanglo pusi kipu mati. Lasi alangli Congress along kedamji a-ot mata avelo non ke. Congress along damde pulo tangte top regional party ke APHLC anlo. Tangte APHLC along alangliphan kevangji abang ke thedunglo. Alang jongsi rat aphan chinghon pulo tangte. Jongsi alangli national party dunthujui pulo tangte BJP pen ka-resign ke lake thang ale ta klangklepinlo. Lasi ke clear lo, 2024 MP election ilitum haivek nangpo. Jongsi ilitum election hai un-e pulo tangte ilitum thangta klem un-e. Delhi along parliament alongsi hemprek nangji nangne ke pudam nangji mati. Lapen kujat asai le klemji sita parliament house along itum papon un nangji. Sixth Schedule kapangtangji aphan ta ilitum hadak ajakong che-exercise un nangji. Servan kep ilitum kachevanji aphan ta haladak itum parliament along itum lam ningjedun nangji. Lapen panchayati raj system un-e puta itum hadak lam ningjedun nangji. Lahai aphan pulo tangte kechoklim, keklem thekji asongja ke Sar J I Kathar anlo. Lasi alangliphan abang pahaivek nangpo pusi nelitum rat aphan neli pachini ingtung. Chapahai thorji aphansi nelitum ingtontepinlo. Nelitum rong kedam ingtonte pinlo, lapen MLA election puno, MAC election tangdet puno netum arnisi te sangsedetlo. Athema election alam ke rong asor aphan thanvek nangji. Ha rong ke current ave, network ave along ke ilitum mobile ta lang longle, television ta lang athai ave. Lasi nelitum awareness campaign, Sixth Schedule alo thui pensi ilitum asar J I Kathar nangjaponpon ateng masi nelitum than damlo, non ke awareness dolo. Awareness ke dolo apotsi election kejokji ajakong ta non ke chini pamelo. Chongthui un-elo. 100, 500 pen ke dundelo. Lalo. Lapen APHLC atum paklangdaklo, 26 constituency along ta ex candidate puno, candidate aphan ta inut aphan ta nam un-edet. Tangka pen bai un-edet. Kether kehap pen areng kepaso, kadokave pen ta kether ta vadolo, lata un-edet. Non alangtum keklem abang ke dhormo alam pen nangpu tahai. Lasi dhormo alam tame Iru Semson Sing Ingti ahut ason ili klemdundedet nangpo, lalo pulote itum haivekpo.